Malo, nei Alito, soifua manuia faatalofa atu malo le mafuta mai. Pepine Navy faatalofa atu malo le mafuta mai. Alo ia Neta Singh, faatalofa atu ia oe le faletua. Malo Rasela Maria, Sileni, alofa atu i kou fale. Tau oki mai foi connection o le Afa Siaki, faatalofa atu. Salu Siliata Malo, soifua manuia. Steve Lafaele, faatalofa atu. Lima Le Mamea Neemia, soifua manuia. Rosalia Fernandez, malo le mafuta mai. Ane Iakopo, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Vitale Falaniko Alauvaa, malo le soifua manuia. Mapuola Noa, malo. Flowers, Flower Ifopo, malo, faatalofa atu. Ana Ahim wa Muaava, soifua manuia. Tonu Matai, faatalofa atu, malo. JSJT, soifua manuia. Seumalo, faatalofa atu. Pue Agafili, soifua manuia. Tasi Aipopo, malo. Hazel Noga Aiono, faatalofa atu. Fuifatu Sautia, malo. Ia, o le pese lena sa tou faafofoga mai ai i le Tinousi Ieremia, faatalofa atu ia te File, ia ma si kou fale foi, Penina Sua, malo le soifua manuia. Moana Suisala Sipa, from American Samoa, malo lava le mafuta mai lenei afiafi. Faasaoina, Tai atu Seti soifua manuia. A Pitone Mackenzie faatalofa atu, malo lava le mafuka mai. Fatima F. Randy, malo. Rosalia Lafuga, soifua manuia. Talofa e. Ia, o lena sa tou faafofoga mai le pese lenei sa usuina e se tasi foi o tamalii ua lauiloa le musika. Ia Fonti, ia Dr. Fonti, ia sa aumai foi lana, ia e ta atu le musika lea, kua, kua auki nei. Taumata, soifua manuia au le uso. Oi, talofa e, pasi, pasi atu lava kou suafa ia a ua. O Dr. Fonti. Ia e le toe tau faailoa lea tamalii o le musika. Christina Williams, soifua manuia. Malo le mafuta mai Nuu i tu. Malo Sano Kenese faatalofa atu. Maria Lesina, malo le soifua manuia. Ia, o le a tatou savalivali, o le afiafi e vave. Lili Semisi, faatalofa atu ia le tina. Livi Aufanua, malo. Tunumafono, soifua manuia. Ia. Numi Poni Lauano, le moe soifua manuia. Elvis Moli, sorry. Le i moe kaka le Elvis Moli. Soifua manuia Tuivasa, Tuifaupule Alefaio, malo. Fale Poulima, soifua manuia. Aki Maki, malo. Cecilia Tuitia faatalofa atu. O le a tatou savalivali. Malo le soifua manuia i le paia maualuga. Ia o Samoa, o aiga, o le a le amataga o le tatou, manatua o tatou e le ni polokalame foi ia o tatou le tatou talatalanoa i luga o le laulau ai. Alfred, malo. Ia malo le soifua manuia, malo le folau, malo le lagi e mama, soifua maua nei itula o le aso. Ia ua, o lea ua soo foi le la i lana taamilosaga. Ia ua uma feau ma galuega, o lea e faafesagai ma le ulo i luga o le laulau ai. Ia o nisi o lo o agai atu foi i fuafuaga a Ekalesia, o aiga, faalapotopotoga, ia o nisi o lo o o atu e tafafao. Ia, a o le taimi nei, ia o lea lava e faafesagai i luga o le laulau. Ia ma tau fai atu lava le tatou ori nei ua toe itiiti lava maua le tupe i luga o le YouTube. Malo li, Liu Tahim, malo. Tini Faitala, soifua manuia. Carol Mulitalo, faatalofa atu. Taumata Olo, Olopoto, malo. Pasi and Koko, malo matailiga. Alofa atu si kou fale. Carol Mulitalo, malo. Malo le mafuta mai. Ko te iloa le mea ua ou faamalosi i mea e fai tatou live. Sole, e lelei le tupe o le mea. E tupe lelei le mea. Lea ua ou fai atu ai, ia ai a faapea se isi ia. E ua i ai lava tagata e omai, aemaise lava tagata foi nei faapea mai, o le a le mea a lea tamaitiiti faiava po o lea tamaloa faiava e sau fai mai live. A tavoi, malo, Arona soifua manuia. Sole, e maua ai le tupe le mea, ia e faapea e ai se isi e nofonofo lava. Skei liuliu malo sano, e leai lava se isi e nofonofo lava sau faamaumau sona taimi e fai ai. Suni Sopoaga, malo soifua manuia. Polao, malo. Ia o le tulaga lena, e maua tupe. O lea ua tau sao atu lava. Tonu Pule, ae le i amata le tatou faatalofa ma tatou agai atu. Lea la ua tau sao atu lava, Sa Underwood. Tou te iloa le tupe e maua, a faapea e tele lava ni au mea e fai i luga o le YouTube pe a maua uma le, e mafai ona au lau, lau tupe i le 5,000, le 5,000 i le masina. Po o le, e fuafua foi lele i aso lega e, a faapea la o le tele o au mea e fai, leaga o lea tatou te i luga o le Facebook, ae a faapea e fai luga le, e fai luga i i ma ave Rita Lennox, Lennox, soifua manuia. Ia, vaevae e oo lava la i talitaluaga o lea e fai luga o le laulau ai e maua ai foi le tupe. E maua ai le tupe le mea. A koe leaga le, se i, leaga o, o isi tagata, a tagofi tatou e faaali atu tupe i luga i i, fai mai e show off. A o le mea moi lava, Stacy, Too Gaee, malo le mafuta mai. O lea foi la ua ou sau au ia Sugalu Leota, malo le soifua manuia. Ia o le tou mamalu, o le lui lea la avatu ia outou. Sa faapea lava au, ai aga o lou uso faigaluega o sau fai, e maua ai le tupe. Ia ona sau pe ta te ma faapea, ia tilotilo uma mai le matou nuu, tilotilo mai le matou aiga. Mary Berry, malo. Lima siaki faatalofa atu. Ia lagona faapea tatou Samoa. Nome Nomeneta, soifua manuia. Tali McFall, soifua manuia. Ia lea la ua fai atu ai. Ai, sole, tatou tagofi e fai. E le gago o le palagi foi lele. Fuatino Tui Mauga, malo. Sky is the limit. Faleupolu, Falepoulima, malo. Ia, lea ua text message sole ia le aufia le Stara. O mea ia le o tatou faasisilaga e amata ai le tatou talatalanoa, ae se i ou fai atu le mafuaaga. Ne i te i ua tou mafaufau po o le a le mea ua fiafia ai Mau e fai lana YouTube, fiafia ai Turisi e fai lana YouTube, o le a tatou le talanoa i leitio faasalalau ma le autusitala. A lea ou te taumafai e momoli atu le feau. Malo Veta, e momoli atu le feau. Solomona, LJ Solomona, Suafai, Mei Suamasi, vai e se uso, ia ou te ita leaga o lea e mamao atu lau vaai. Tino Pule Sua, malo. O le tali, e maua le tupe. Pe inu lau uaina fai mai tagata e fai so'u pelau e, fai sa'u ula, fai sa'u make up. Ola le tele complain lou pulou, complain mea uma, e oo i e faamalama o le matou fale, e oo i le matou laulauai, e oo, a, ola le complain. A o le mea sao lava, pe pulou pe pelau e pe a, o le mea lea. Malo mamea soifua manuia, e maua le seleni. But, e matuai tele lava le tupe e maua ai. Lea ua ou fai atu sao e tele le tupe e maua ai. A o tago e avatu se faataitaiga. Forget about radio station, forget about o le YouTube lava ia so o se tagata lava. O leitio foi ma le au tusitala, lea ua latou faaaoga le YouTube. O le YouTube e le na o ni aufaasalalau e o ai. E le na o ni tagata fai tusipasi e o ai. Tusa o le YouTube so o se tagata lava. Talofa e, faatalofa mai ia i mai si o matou nuu i Faleseela. Talofa ia, soifua manuia. Faatalofa atu foi i si o tatou nuu le, le afio o le Lamatua o Satuala o Tootoo Maauga, ia ma Polo e fa o le Faleaaga. Ia o lena. E a la, ua tou maua mai le mea lea ua ou fiafia e tulei atu le, a, tulei atu le mea lea, e maua ai le tupe. Lea ua fai atu si ou uso ia, ia Makailiga, tasi lea tamalii, malo sina maitai, ti meia, soifua manuia. Si ou uso ia Makailiga Pasi, i o i Amerika, ua vei kasi lava le pese a Pasi na usu mai. So le ave atu na ua oo 100,000+. Ke iloa oe le mea lea ae tago e fai lau YouTube channel ae po o sau pese se kasi ae oo le ituaiga view lea. Ai, o oe le isi milionea gagā. Ae i ai aiaiga. E i ai aiaiga foi lele, ia tatou, tatou mataala ai. John and Teresa, malo. Ia ngā, e ui lava la ka le lavā sina tautua malo, Marcela Tito. faatalofa atu. Ia, tatou faasavalivali, aua e po o le a le afato Ioane Malo, o le a lava le mea le, e i ai la fesili ia na aumai nei le text mai ai isi tagata. Tasia Kalolo Malo, afato Ioane Malo, soifua manuia. Faatalofa atu i lenei afiafi. Katina, Katiana, e, talofa, pasi atu lava kou suafa, ae sili ai le tatou savalivali. Ai lua Samu, leaga a alu loa faapea le tatou talanoa toe alu i tua, faaopoopo ai loa ma le uaiga. Ia ona pei lea o le alu a le oga foi lele e lua laa i luma ae tolu laa i tua. Ah, fili mea lelei, soifua manuia. Ia, faatalofa atu i paia maualuga ia o le tatou aiga, tupu ma ee, ia, o tatou lupe faalele o le talalelei susuga foi i faafeagaiga. Tiasu, malo, Oriana, malo. Faatalofa atu nei afiafi. Ia le agaga fiafia. Ah, viia le Alii. Mea uma lava. Ui, ai si ou tuafafine, malo Marilyn Lavea, ia po lau afioga Seiuli, po lau afioga Papalii. Ah, ia, le toe tau faailoa foi lea tuafafine i le tulaga o le musika. Marilyn Lavea, o leva ona pese faatoa ou sau ai Niu Sila. O la e pese Marilyn Faili a, e taimi o lou taasouso a. Ia lea ua ka ka sau ia le o le tuafafine lea o le afioga ia Leiataua Savea. Ia le gata i le musika, ia tulaga i aoaoga ma mea uma a, tele foi ia tamaliiaga ma mea o faamanuiaga i soifua o nei tupu ma ee o le atunuu. O le a tatou savalivali, e pei lava ua tau ova lau inu uaina e le i alu le tatou a. E i ai si vaega muamua e fia fai sau faafetai i Samoa. Faamalulu atu, ia se i ai se taimi toe oo se tatou talanoaga faatalofa atu ia outou o lea ua ua tau mai lo outou sa. O le EPC na ou matamata atu ma le totoa ao ananafi, anapo, talaatu ananafi, e oo ananei, uma le live a mau ae pe mai le power. Lea na mafua ai ona tou silasila atu. O le sau faafetai ma le agaga foi lele ia te au, ou te fia faafetaia le Pulega o le Suavai i le aufaigaluega, i tupu foi ma ee o le atunuu o lo o galulue i le Pulega o le Suavai, ia ma le aufaigaluega a le EPC, ia po o le Pulega foi o le Malosiaga Faaeletise. Gata maitau atu lava i le tulaga foi lenei i le ao ma le po o galulue. O le isi pou na ou vaai atu na mu mai ananafi. Ia lea foi e, ia ka faa le mamalu foi o le atunuu i le tulaga foi o le mokusia o le eletise, o le mea moni lava. O lou te nofo i fafo ae le i luga o le page a le EPC, sole ta te alofa, e le faigofie le galuega e fai o le gaui mai o laulaau, gaui mai mea uma i luga o le auala, i le isi pou na vaai atu ua mu, a lea o atu nai tama nei, ia o alo ma tama fanau o tupu ma tamalii o si o tatou atunuu, e taumafai ia i le faiga o pou foi aua le alu atu o le eletise foi e tautua ai le atunuu. E le faigofie. A faapea ke EPC o lea e te galue i le Matagaluega lenei ma le Matagaluega o le Suavai, avea ia lou leo lea ua talanoa atu ai i luga o le tatou talanoaga, momoli atu le faafetai tele lava i la outou galuega. Malo lau Afioga Tamaitai Sa Faye Josephine, ka fai si ou tuafafine, ia malo ai ia oe lau Afioga Tamaitai Sa, po o le taupou sa foi. Faatalofa atu Fuatino Iosefa, malo. Juna Tavita, malo le mafuta mai. Pou Fereti, malo le soifua manuia. Ia o le tulaga lena e to le pulou, to le pulou i la outou auaunaga, ia aua lava ia le atunuu, e le faigofie outou faiva o ka vaai atuga. E fai o le faatimo, toeitiiti lava ao le po galulue. Pau le mea e ave i lau tilotilo, ou te le talanoa faapolokiki. E ese le ituaiga pe lea ua pe ai le power e le i agi se afa i Samoa i le taimi nei, o le matuai tele o mea ia ua faaletonu. Tele mea ua faaletonu i le i lau maitau atu i le vaiaso, vaiaso atoa nei, o le mea ea e le o lava tatou afi. Aua o le mea moni lava, sa tatou faalogo i totonu o le Palemene, a, sa tatou faalogo i totonu o le Palemene o omai fai mai ua matuai lava le, e i ai le tapenaga lea na alu atu i le fono foi fai mai a pe le power, o la ua i ai afi. Ua outou maua mai le tala lea sa outou faafofoga i ai. E le faapea foi la Sofia, talofa e pasi atu ai i luga tou suafa. Manatua sa lauga ia Tuilaepa i totonu o le Maota Fono ae tali mai le afioga ia Olofiiti Vaai, tusa o faapea mai. Fai mai le saunoaga a Olofiiti Vaai, ia po o le Minisita foi o Galuega Tetele lea i lalo o le EPC, fai mai leai, a faapea e sau le fono i Samoa, ua matuai lava afi, a, fai mai a pe le power i le taimi o le afi, o la e i ai afi ua maea ona tapena, ua i ai afi ua avatu, o la ua ave ia le isi afi i Savaii. Ia na outou silasila i ai, molimau foi e le atunuu i Samoa, ua fai si tele o mea faaleagaina a le mamalu o le atunuu. Tulaga i pusa aisa, TV, e oo foi i fale, so o se ituaiga mea, o moli, any devices e alu le, e alu i luga o le, ia, o le tulaga lena, o le fesili lea ua tulai mai ia te au ma lou mafaufau, O lea na polomisi i le atunuu fai mai o la e i ai afi faasili la ua avatu afi fou. A lea e le i agi se afa, e moni o la e loulou lava le tau. A o i la ua test ai le moni o faaupuga nei, aua e le mafai ona oleolea le faafofoga a le atunuu i le omai folafola mai totonu o le Maota Fono o Samoa, ia a lea faapea e le o, e le o, e le faapea o 100% le tulaga o le auaunaga a le atunuu. Ia, o faafesili na i latou lava lea i luga o le management, o le faafesili na lea e tuu atu. Ae i le aufaigaluega, malo le tautua, malo le tautua atunuu, malo le fai o le faiva. Faamanuia le Atua ma puipui outou i nei galuega tou te feoai ai, aua o le elekise na o se tamai fiki lava faapea o le lima, a alofagia e le Atua e puipui lo outou soifua i la outou galuega na e fai. Ia, lea e maua mai e nisi, o afi fou, fea o i ai afi fou? E le i agi se afa i lenei vaiaso, na o le timuga lava. So imagine pe a agi se afa po o se ituaiga loulou lava foi lea o le tau matuai worse lava. We experienced that before. Oh, ituaiga matagi foi ia e tou faatautau. E le i tapena tatou, e le i tapena. Ou te le o talanoa i le EPC, le aufaigaluega, o lea ou te talanoa i upu ia na faafofoga pe na aumai i luma o le faafofoga a le atunuu, fai mai ua tapena, ua lava, ua a, ua a, ua a, ua tele penefiti, ua tele polofiti. Pei lava o le mea lea na ou fai atu i ai, le vaiaso na tea nei, le tulaga foi o le, o le ave o le 24, 2.4 miliona e ave i le Malo i le Tala o le Tupe, a la ua sii le a? Sii 100% e $10 ia o atu taavale i lalo. Ia o le isi aiga ia na o atu tulou lava, e fia o atu e faaaoga le fale lea e taua. Manatua o le malae vaalele, it's a public place. E tatau o facilities nei e tatau ona o atu le atunuu e o atu e free. A, lona uiga a faapea e te sau mai le vaa e fia alu e faaaoga tulou lava fale le taua vaeane foi le afiafi ma le maimoa. Lona uiga e totogi lau $10 e te alu i lalo i o i le malae vaalele. A, e pei la e i ai ituaiga mea foi lea ua, ua, ua fai atu ai, e i ai ituaiga upu faapolokiki ia, e pei o ni galu e faafua ae le fati. E manaia mai le isi pito, ae le manaia i le isi pito. A, ia, o le tulaga lena o le tatou mataupu lena, faafetai i le Pulega o le Suavai, le aufaigaluega lea e fai lau tala, le mamalu o tupu ma tamalii o le atunuu o lea e galulue i le Pulega o le Suavai ma le EPC, le aufaigaluega, malo le tautua atunuu. Ko le pulou, momoli atu le faafetai, puipui outou e le Atua i le tulaga foi o le faatinoina o galuega, ia aua le tautuaina o le mamalu o Samoa. Ia e le tau selu atu, faamanuia le Atua ia outou, faamanuia le Atua ia outou galuega puipui. E le ala ou te vaai atu na le isi pou na ou vaai atu ua i mu atoa a. Ia e ese lava le au vaega ia e saofai i le ofisa ma fai tonu, ese le mamalu lea o le aufaigaluega. Ia lea e feoai e fai galuega i le ao ma le po. A, faamalo le tautua. Ia, o le taimi foi lenei o le leaga o le tau, ia o le taimi tonu lava lenei e tatau ona tilotilo i ai i le mea foi lele, ki le paelo vai. Tetele o timuga le ki le paelo aua a pe le paipa, ia aua o le taimi lenei i Samoa, a tetele timuga ua palapala le paipa. A, tatou aiga e le tau fai atu na o se faamanatu po o se tatalogo a Masefau. A oo i le taimi lenei, se fai se taloge e fa fa foi lele, ki lelei le taloge vai aua o la ua papa vai, pe le paipa, ia e tua i ai i aso faapenei, a pe le power tapena, vaai atu ia Kota nei, sole ua charge uma mea uma, a, avatu ni molisela, ia ma tulaga lava a faapea e te alaala i le talafatai o Apia, avatu le kalesini e faaola ai le ogaumu i tulaga o meaai. E le tau faa... Ia, na o se faamanatu ae ou te iloa e la ua i ai le tofa foi i le atunuu i aso faapenei. Tatou tapena i ai aua e i ai le taimi foi lele e pe ifo le paoa i le po, e leai ni vai, ia tulaga o aua o faleletaua, ia o le tulaga o le suavai e fai ai meaai, o mea faapena, tatou tapena i ai. Vaai se paelo, ni paelo foi lele ki lelei faaputu. Ia aua e tusa lava pe leai se meaai po o le a, a maua le vaiauli e inu ma, a, ia, tulaga na, tapena i ai le mamalu o si o tatou atunuu. O le tatou faasilasilaga o le a tatou o atu i tatou tusi lulu o lea faatoa maua mai, faafetai lava le tofa ia Alii o Faataumalama, ia po o le fetalaiga foi ia Lavea, ia po o le alii o le itu. O i latou uma i Kalaisitete, Talofa tama o le eleele, soifua manuia i lau afioga. Ai se uso. Numera lea. E pe kau, e, la kau atu, la kau koe pin lunga. A e o tou uma i ngā meli mai Kalaisitete tou te fia lesitala, e tou te fia whaakau kou kusi lulu, mai vaai lai i ke le o moe a. Ngā ai kou ke mo moe a le ua, le ua, ua uma ngō meli meli solo. Lea la ua aumai le numera, a e manao sau kusi lalo. Kalaisitete, 021, 023 945 38. Le la koe alu atu. 021 023 945 38 o le suafa o Tiperia Leota o i ngā i lalo i Kalaisitete. Ia po o le South Island foi. O i ina la lea o le a alu pe a faapea o lea e te manao i sau tusi leaga o lea tou te meli mai, ia e faigata. A e fia resitala a o lea e te alaala i Niu Sila, ia lea ua uma ona avatu le faasilasilaga. O le aso a taeao i le 4 i le afiafi, a, le 4 i le afiafi, i le kalapu a le Oat, i o i Otahuhu, Otahuhu, po o Otahu, o le a fai ai le tulaga lea o le fono. Tusa pe tele mafutaga le FAST, a le ae te lagolago, afio i ai. E te faafofoga i ai i ni tulaga foi o mea fou, lesitala $20 Niu Sila. Ua i ai nisi, si ou uso ia Murray, Murray na sili mea na po le tali ua pisi. E $20 Niu Sila e te lesitala ai. A faapea la o oe, e leai e le matafale, $20 oe ma lou e le faapea o le mea foi lele o oe ma lou toalua. A faapea o oe ma lou toalua, e $20 lou toalua, $20 oe. A faapea e i ai sau fanau foi lele e te manao e lesitala ma tamaiti o la e te matuai fast lava lou loto, e tai $20 uma lava. E le o faataga, aua e i ai foi tagata e latou te o avesese faapea, ua sue tupe, e leai, e leai. A faapea na o oe ia ma le oulua le ulugalii, lona uiga e $40 a oulua. Tala Niu Sila e le o le tala Samoa e alu atu foi ma sau $15 faapea. O le rate lea a tatou i nei e $15 mo le leai, e $20 Niu Sila. A faapea foi o Amerika, ia, na e lea ou te vaai atu lea e maimoa mai le afioga ia Matailiga ma Afoa Maloto Toatasi, Blake, ia ma isi au vaega, na i ai faleoloa manaia foi o $20 Amerika. Ausetalia, $20 Ausetalia. Samoa, $20 Samoa. So a e fia lesitala, afio i ai taeao le fono, ou te le auai atu i le fono ona ou te faigaluega. Ah, ae a e alofa ia te au, tago e sau 20 e lesitala ai au se i uma totogi. Ia vai ua manino ke a faapea foi e le isi mea e le o manino i lau faafofoga. Ia, e toe fai foi le tatou live taeao, toe faamatala atu foi. Tusi lulu, o lea e i ai tatou tusi lulu, vili le afioga ia Setima, vaai ua avatu ai i luga. Polota i vao, a Leasi, a Setima Courts, ia ma le tou faiaau ala ia po o taeao le fono, afio atu i ai, lona lua, tautai ae. E lua tatou ofisa ia i inei, o lea e faasalalau ai tatou tusi faatau ai. A e manao foi la i ai, ia vai, tautai ae ma le mafutaga a le FAST, numera, ia na ua i luga. Sorry, fai atu soo. Ia o le tulaga lena, ua tele, ua tele fesili, ia ae taua foi le tatou a. E faafefea Wellington? Ia, le isi fesili lea le susuga i le faafeagaiga o le o le tusi lulua Wellington ou te le o iloa po o ai e i ai se tusi Wellington. O le mea moni lava, ou te le o iloa. Ae a faapea e te manao i se tusi, ia lea foi la ou toe fai atu nei po. Faafetai lava le lagolago. E le faigofie le lagolago a le atunuu. O le tusi Wellington e le o i ai se tou mafutaga i le taimi nei, sa i ai le tou mafutaga ou te iloa e le o i ai i le taimi nei. Vili mai ia le matou FAST i Aukilani pe vili mai le tautai ae, e avatu sau tusi. A, o le faiga lena, ae a faapea e te fia lesitala, vili mai, aua e le mafai, a, ou te iloa le tou mafutaga lea. Vili mai le numera lea, le, le, na i luga, lea e avatu nei ou tago post luga. Vili mai le numera lena a le afioga ia Leasi, Setima Court. Fesili mai pe faafefea lesitala pe a faapea e te fafo o Aukilani, Wellington, Kalaisitete, Dunedin, Whangarei, Kaitaia, Hamilton, vili mai la le numera lea, ou te le o mautinoa. Pau lava lea o le tali lea ua ou fai atua, vili mai le numera lena a Setima, taeao le afioga i Leasi, ia pe faafefea ona fai sau lesitala. A faapea foi e faigata ia oe, vili sao lava Samoa, e te fia lesitala, ia maybe e aumai se fesoasoani, e faigofie. Ae manaia fesili a le atunuu. Ia o fafo atu o Niu Sila, ia ou te le o malamalama tele i ai, a o la e i ai ofisa, o la e i ai mafutaga uma a le FAST, leaga e saini le form. Se te alu atu tusi lou igoa, e fesili mai pe te single pe te tapo, ia po ua e divorce, ia pe, e, a, pe toafia lau fanau. Ia tulaga na faapasi atu ai lea vaega, ae se i tatou o i nai, nai, nai mataupu foi o lea tatou te fia talatalanoa ai, ne i te i ua umi le talanoa. Malo Belinda, malo Falesione, malo Selefuti, soifua manuia Kalameli, Alipia, faatalofa atu. Sorry, o le mea lea ia, matua ou sela lava, sorry. E, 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 ile, e, tele se galuega e tatau ona faia. Ah. Malo Tinousi, o le a le mea e te soisoi ai si ou tuafafine. Feagai Alofi, malo, Leilani Price, e tatau ona fai ma ta le break. Ah, manatua foi la tatou vaai leitio foi, e fai mai, ia, o le a avatu i tatou faasilasilaga faapisinisi nei, ia se i koma, solo le mea lea ua ou sela i le faamatala. Faafefea pe a le avanoa taeao, a tasia, ae le avanoa taeao. Ia, aua te popole la e vili le numera aua manatua foi le mafutaga a le FAST e mafai ona e vili ia Setima e te alu atu e aumai sau form pe a e le avanoa taeao. E leai e le faapea a e le avanoa taeao, e tapuni ai taeao le lesitala, se o le lesitala e alu atu lava nei, Kau palota o le 2026, e, e ni a, tele avanoa. Tatou talatalanoa, e ala ona faaumi le tatou mea lea. Aua e uma loa ona tatou live, ia o tago download tuu i luga o le YouTube. Toe fia e a ia watch hours la i pula vaega, malo. Ia, tatou alu loa i ina. Ia na ou fesoasoani atu ai lava la, ia malo Peni, Peniamina. Alfosia, soifua manuia. Ah, tau, talofa e. Ia, malie ua pasi atu kou suafa, ae le tatou faasoasoa. O le, sa tutuli, ua toe tipoti Samoa ia Pela nuu, talofa e. O le vaiaso lenei na toe tipoti ai Samoa nisi o le au tauapu, ia po o seasonal workers from mai si o tatou motu i Toga. O lea ua toe tipoti Samoa ona o tulaga foi lele faamaoni galuega. Ou te iloa tasi lenei vaega e ese lou fiafia ai i tupu ma tamalii, ia po o alo foi ma tama fanau i si o tatou atunuu o lea e malaga mai i tulaga o galuega faavaitaimi. Aemaise lava la ia Ausetalia ma Niu Sila, a. E laiti lava nai tagata o lea e tupu ai faafitauli. A o le toatele lava ia o le mamalu o le atunuu o lea e galulue, o lo o sologa lelei lava mea uma. A, Tino Luamanuvae, malo. Ia, o se fautuaga foi ma se toe tuualalo, a, ia i latou o lea e malaga mai, aua o lea faatoa sau le isi malaga mai Samoa. O i latou ua masani ona omai galuega faavaitaimi, ua masani, a. Malo Juliana Smith, malo Erolini Iosefa, malo Aselefuti, faatalofa atu, Nofo Sooula, malo le mafuta mai, Pela Nuusila, malo. Lelei Ausage, faatalofa atu, Skei Liuliu, malo. A faapea ua e sao mai galuega nei, fai lelei le galuega. A folo i nai tama matutua ma nai uso matutua ua leva ona omai i le galuega. Ia, o se taimi muamua lea. Matamua Pauli, soifua manuia. O lea ua toe tipoti i Toga. Na, toe tipoti i Toga latou nei sa omai, ua le faamaoni i le galuega. Mafua mai inugapia. Omai i galuega fai inugapia. Omai fai nisi vaega e le talafeagai. Ia, a na e faaletonu ai. O le mea la ua i ai, o lea ua amata ona aumai e Niu Sila ma Ausetalia ia tagata mai Thailand ma tagata mai Filipino e faatumu ia le scheme lea o le seasonal workers. E once lava la o la e lelei lava tatou i Samoa, a o Toga lava e i ai faafitauli i nai nisi, a o la foi e lelei ia Toga. E tatou te faatamala loa i le mea nei, ia, o le a see ese lea faamanuiaga e tele ina manuia ai si o tatou atunuu. A, faafetai lava ia outou o lo o faamaoni, faamanuia ia outou i galuega ua tuua ai aiga e tou omai. Malo le galulue, malo le tautua atunuu, malo foi le alolofa i Samoa nai o tatou aiga. A o latou o lea e faatamala, ia tautuana ma outou. Leaga o lea ua amata ona taumafai Samoa ia e develop latou, ia e manatua o atunuu ia e tio ma Niu Sila, e i ai Thailand ma Filipino, sorry, o atunuu ia ua tai fia miliona, a. E faigofie lava la ona close le avanoa lea pe a omai tagata ae le lelei ona faatino galuega. Mea foi lele, o lou te malamalama omai e i ai le taimi e te le lava e te fia, a, malo Niko Leaupepe, soifua manuia. Ae fai lelei ina ia, a, o le tasi lea avanoa. O le isi tagata ia ua leva ona faiaoga i Samoa, tulou lava, aua ne i ita se isi ua faaaoga faiaoga e fai ma faatali, e le i maua se taavale. O le isi tagata ua leva ona faigaluega maualuga i Samoa, e le i maua. Ae tasi lava le sauga o le galuega faavaitaimi, foi atu taavale fou, falepiliki fou. O le mea lena lea ou fai atu ai, ia fai lelei galuega faamaoni pea outou aua tou te, a, ae faamalo le tautua, malo le onosai. Ia a faapea foi e te iloa e faigata le mea lea e tuu lou toalua i Samoa, o la e lelei. E i ai ata maloloa ma tina e omai i inei e lava onosai le mea lea o le faamaoni. Ae a iloa o oe e te le o lou faamaoni e, a, e na o le 3 vaiaso pe 5 vaiaso e sau toe faatilotilo i le isi teine o le au tauapu, ia e le aoga la oe i le galuega. A, o oe tonu lava la na lea e mafua ai ona maua le mea lea. Le e mafua ona maua ai le mea lea ua toe a, ia Susana ma le tauapu. A, lea e fai atu ai lau tala ae leai sau feau. E leai lava ma sau. Joanne Aiono, malo, mu, soifua manuia. Sepulona Leutelu, malo mafuta mai. Ia, tulaga na, faafetai atu ai i le tatou au, tatou seasonal workers, e le faigofie la outou galuega, to le pulou, malo tautua atunuu, malo tautua aiga, la outou foi galuega, matou te, a, lost and found, ia le toalua nisi o lo o le iloa e oo mai i le taimi nei, ou te le iloa po o se update, o si alo tamaitai le 16 tausaga. Ia o le age lea o le 16 tausaga, ia o le mea moni lava, e oo lava le tamaitiiti, a tatou tilotilo i ai i le mo le mea o le tagata foi lele e le iloa, o se tamaitiiti mai le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ia maybe o le le iloa o se tagata e 16 tausaga, 15 po o ua taimi nei, ia, ke iloa foi ni faiga uo kenge, ia po o ni tama foi, pau lava le talosaga, A faapea o e silafia le mea o i ai si alo lea tamaitai o le afafine, ia faafesootai le ofisa o leoleo pe faafesootai lona aiga. Po o le a lava, e le o se tatou galuega o le faamasino, ae se i tau silasila ifo. Ua toeitiiti lava le misi le vaiaso ma se alo tamaitai, se alo laitiiti, tama, e le iloa. O le a le mea e mafua mai ai? O a ea mea ua tutupu i totonu o aiga, e i ai ni mea o faaletonu i totonu o le lotoifale o aiga, faasolosolo atu i le ekalesia o le nuu, o le a le mea ua faapea ai fanau ma mea faapenei. Ia, o le tele o tatou mafaufauga, aua o le mea lea e i ai, ia, o nai fanau, aemaise lava alo teine, o le matua lava ia e te iloa ua pogisa e le i foi mai lou alo teine i le aoga, ia ua tatau ona e, tatau ona e migoi. Ia a o aoga foi ma le Matagaluega a Leoleo, ia o la e faasalalau mai luga. But still not good enough. O le mea ou te tilotilo ai au ia, o le a le mea ua tupu i si o tatou atunuu? O le a ea lenei mea ua faapenei ai? E mafua mai o le influence o le internet, YouTube, ma mea nei, o le influence o mea tau drugs, aua e le toe tau pepelo ia tala, o la ua tatou faalogo atu lava nai tamaiti aoga e le o faailoa mai igoa, ua involve i mea o drugs ma mea faapea. A o drugs ia e involve ai tamaiti nei, e le o ni maluaga mo mea o tama foi e sinifi, lea fai mai, lea ta te vaai atu i le movie, a, manatua tama e sinifi i le movie, tama foi pe faaaoga lau card galo kaoga, ua tuu faapea la e sulu lau fanaina, pe mimiti, mo mea o le aisa, o le pauka. Ia po o le cocaine po o le a lava le ituaiga tauga, ua, ua, ua taofiofigata le tulaga lea i totonu o si o tatou atunuu, i alo ma fanau lea ua aafia aoga. Pei lava ona ou fai atu, it's a big problem i si o tatou atunuu. E i ai lava la uiga masani foi o tatou i aso la pe a le iloa loa se teineitiiti i le age lea faapea tatou ia ua alu sana boyfriend, ia po o alu foi sana uoteine. O le taimi nei, e le toe tau tilotilo tatou i se mea faapea. Ua tatou tilotilo ua tele le aafiaga o le atunuu i tulaga o fualaau faasaina. O le tatalo a e silafia, vili leoleo pe vili ia, ia ave nai fanau nei, a, e taua le sefe. Aua o tatou uma lava na tatou tautala i aso lea laitiiti, a. E lelei ia si alo lea le faatoa 16, a o outou lea ou te vaai atu lea tou te omai mai lavea ai ia sina Maitai ma Erolini ma, a, ma le alii lea o Peniamina. Tama ia tai 14 tausaga ua fai tusi, fai tutusi foi lele ua fai, a, tietie pasi. Avatu le pasese e alu, ae alu totogi ai lea, ae alu faatau ai ke puaa ma konati a keneti o le latou vasega. A ae uma ifoga, leai ma se kenekiti e alofa. Na tatou tautalaiti uma ai i aso la, ae pei sa pau lena o le mea sa tatou faia tatou na o le fai lava o le tusi ma, a, ma e alu faatau se konati ma se isi kenekiti o lau vasega. E tiga ona iloa e matou tama, e tiga ona iloa e le fia alu le teine ia oe, ae pei o mea ia sa e tatau ona taumafai. Avatu lou pasese e ou matua, ia pau lava ia o mea e tatau ona fai, aua o aso la e faatau ai le panikeke e feoloolo, a alu atu i le keke puaa pei ua, pei ua e, ua e tau milionea. A e faataua la le konati foi lele tau, a, matua o le vaai a le teine ia oe o oe lava o le a, a. Ia lea la vevela. A o le alu a lau faitusi ia. Pei na pau lava na mea sa tatou aafia ai tatou i la aso. Ia, na o api aoga lava mea sa tele aua e, a fai au mea aoga foi lele, ia na o le 2 times 2 equal 4, pito i luga. Ia o lalo ia o lau api, aua o lea ou te talanoa atu mo mea o api aoga foi, a, le api faapea. Ia, pau lava mea i lau api aoga, mai the high mountain easy to climb, but the girl like you hard to find. A, tusa lea e te le iloa fai se mea foi lele saka le tou aiga, a o ganu ia ua e talanoa i lau tusi, e matua maua. Ia ganu, aua o ganu lava na sa fai e le aualii ia, le aualii o TC ma, ke iloa lavea ai foi ma au Smoli, ganu na, tusa a fai le faatele foi lele o le vaega mea ke vai tele taitai, a, ae a oo loa i mea aoga, ia, na o le tusi, fai le tusi, fai le tusi, avatu lou pasese, e alu fafaga ai keneti o le tou vasega, e le lavea ai lou uso ia Matailiga. O ke iloa na lavea ai foi lea le tatou poo lea o Asia. Kasi, kasi, Matailiga, kasi lea faitutusi i aso la, o isi, o, o, o tou fale mai malae. E kasi lava i le tagata sa toaga i, a, o tama foi na le o atu e ai lunch o tamaiti o le matuai fasi tamaitiiti a le vasega. A fai atu ai foi, a faapea e maua ia nai fanau nei, a, ia, alolofa ifo, a, o le, po o le a lava, e oo foi la i se taulealea lea ua matua. E tatau lava ona tatou popole aua o le mea lea e i ai, o la ua tatafe vaitafe i Samoa. Ia, ne i te i ua alu alu se isi pe maliu pe tafea i le vaitafe, we don't know. Ia, ae, ae maua se faamatalaga, vili i ai. Ia, ua ta fia le iloa, ua ta toe fia laitiiti. O le taimi nei a faapea e sue au, a, se faataitaiga, a faapea ou te alu faigaluega taeao ou le foi mai le fale, e tasi lava le lipotiga o le matou aiga. E le lipotia ua le iloa. Tusa na ona ou le foi mai lava i le fale taeao faapea, fai loa ma le post Facebook, ia sao lava lau mate. Ua fai le toalua. Fai atu ai foi i le mea lea e i ai, a, Aua a tatou e le iloa atu i le taimi lenei, e tasi lava le tala a outou, le tou mamalu lea e i ai ma le matou aiga, e leai ou te le o le iloa. E sua ua fai lou toalua. Ia a la e le iloa pe ua ta sau o ta matapogia o ta pau atu i se togavao e le iloa atu ta ita. Ia a lea ua fai nei tala e taua la le logo, logo pea tusa pe tou fai mai. E ua ta fia la, ua ta fia le iloa se tolu aso a. Se tolu aso ua ta fia le iloa a. Ia ua e leaga le ulu o le tagata fai mai, e o se tama, se tamaitiiti foi la, se tamaitiiti faiava foi na faifai live mai i luga o le Facebook. Pe hea? E fai mai ua le iloa. A, e le taitai ona tou fai mai ua le iloa. E tasi lava le tou tala faapea, ia ua fai le toalua. A, e i le teine lava. Ae vaai le alu o post luga o Facebook fai mai, sao lava le matou vaai atu i ai. E sao lava, fai mai ia le po o fea se, a, po o fea se mea la i ai. E fefe kou mafaufau. E leaga ai mea ia. Ia, o le ua manino le maka o le vai, ia, pe a ulu tafega e selefutia ai Vaisigano. Ah, o le a tatou toe foi lava i le mea mulimuli lea. Ia, o lea ua sau i luga o le page a le, a le Palemia. Manaia, lea na aumai le uso ia, malo aso tolu avei, soifua manuia au le uso. Alo Kalameli, a le pia o Tinelu Pologa soifua manuia, Falefia Keilona malo, Sina Maitai, sorry, kasi lea teine o, e o mea o ke alofa i si ou tuafafine lea mai i Tutuila, ia ma Belinda, ua, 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 ua lou matutua. Lele sao ai Samoa i le vaiaso teine faamasinoga mo, mo loi o Sapora sa. Ia o si loomatua foi o Belinda i Amerika, ia ua ke iloa lea la a o Amerika i le taimi lenei. A la e ala, matua ai ua galo ona faaigoa. E ua galo faaigoa falaau ai, kama ia koa i faaigoa falaau, e te vai la e ala, ala ia le pō atoa ma. O le, o le tusi lea na faasau le la i luga o le radio, o le, o le 2AP. Ia po o le page a le, a le Palemia. Ia le manino lava le tusi i lau faitau. Ah. Tusa o le tusi e, e le o Fiame na tusia, o le afioga ia Fiame na tusia. E i ai le tagata, nofo fai le tusi, o le uiga la o lau tala foi lea ua fai atu ai. Ia ua malamalama uma lava tatou nei mea ae sau i luga o le, o le 2AP, le radio lea 2AP o le TV 9, ah. Sorry. O le mea alii lea ua i ai tatou i laka ika vaai ai. O le e pei lava si a tatou mea alii ua, a, ua ui le mai. O ananafi, kalatu ananafi ma le vaiaso lea na tea nei, vaiaso nei. Ua te i atu tatou vaai atu ua oso mai le page foi lea o le Fast Government, a, Fast Government. A ua alu uma lava view le page, o faaiu uma la e sau ke vaai atu e tasi lava le tagata e koneti ai, you know, I block all of them and I block the page, a. Tasi lava lau vaai atu i ai. E la e sao lelei le mea. E leai se mea e tau o se fast, o le, o le fast party, HRPP party, a tau loa le government of Samoa, pei foi o Niu Sila, e i ai le mea e tau o le Labour Party, e i ai le mea e tau o le National Party. Ae oo loa i totonu i ua tumalo, tau loa, o le government of New Zealand, government of Samoa, government of UK, a. Fai lava le page, faapasi atu ai le page, a ua avatu le tusi lea. Fai mai o le, o le nioli ea po o ni foli, a, se koe ke ofo sole. O i ua tatou fesiligia ai le, e sao le upu a, e, ua matua le ma, ua le mamā tagata e fai nei mea faavalevalea faapea so tulou le tou faafofoga. Matua le mamā tagata. Ia o fea ni mea, Kou manatua foi le page lea le Palemene o Samoa, lea na tele na sau ai live faatoa tulaiga mai o le FAST. Kou silafia foi le mea na maua lea na tu mai a Laauli i totonu o le o le fono a le Palemene, talosaga i le Fofoga Fetalai. Tusa o la e fai le fono, tatou te vaai atu lava la e komeni ai tagata HRPP, a. A lea e komeni atu tatou tatou te le o, tulou, aua sa ou komeni ai foi, ou te le i faapea na ou fai ni tala foi e, ae tagofi poloka mai, e vaai mai loa e te FAST, poloka mai loa tatou le page a le HR, a Palemene o Samoa lea na sau ai fono. Lea na tulai lava Laauli fai mai lau Afioga i le Fetalai, koe fia, a, a la tatou te vaai atu lea i tagata la e komeni, lea foi la e oo mai le mea lea, tatou vaai o le page a le Palemia o Samoa, a, a lea ua faasau ai luga nei mea, po o silafia pe le o silafia, o i tatou te iloa ai. E le o, a, e i ai tagata ia lea e i ai le pisipisia lea. Ia, ou te ofo. E i ai lava lou talitonuga, po o le a lava le ituaiga agaga pe faamavae foi Fiame i le Aso Gafua pe le faamavae, o le upu moni lava. Talofa Matamua Paul King, o le mea moni lava. O le lafo lea e i ai foi le agaga o se tui ia. A, e i ai foi le agaga o se tui. E i ai foi le mea la e tapena le FAST pei ona tatou talanoa anapo. A faatu e se tui le lafo e faamalolo Fiame i le Aso Gafua, that's the end of the, ua uma. Ua uma. A faapea e faatu le lafo i le Aso Gafua faapea e faamalolo le FAST, ia e leai la e le valea le FAST. Ia o lea ua tatou iloa le tali. A le faamavae la Fiame, aua e tatou te le iloa po o silafia e Fiame le tusi lea, we don't know. Pau le mea lea tatou te iloa, o le faaaoga e tagata o le page, ou te ofo foi la i le tagata, a, te ofo le tagata. Aua e tatau ona fesili i ai, o ai le admin le page lea? Pe a faapea o se Minisita, o au le, o ai le fai. Ua matuai taaalo lava tagata. Ia e oo foi la i le Airways, lea ua fai atu i le Airways. Tatou te iloa uma le tagata la e Minisita i le Airways. A, e oo i le page lea le Fast Government, lea foi lea oo i le page lea ou te le iloa po o ai, but o ituaiga connection nei, tatou te iloa ai, sole, o tagata lea tau pepe fatu, sole, a. O tagata tau pepe fatu, ou te fatu le ola le, lea la fai sao lau tala i le tagata lea. A, le tagata lea o le afioga ia Leatinuu. Te iloa le amataga mai a o le tagata e tau le iloa tautala, a, i faiga o interview foi lele. Te iloa le mea o le tagata e tau faale tautala, o le tagata lena e te vaai ai, ia, lea e molimau mai lava. 90 afe na fesoasoani mai ai Amerika, ave fai le fatu, ave fai le fatu. A tou vaai i le tagata lea, lea ua fai atu, a tou vaai mai le faasologa mai o le roadshow, pau lava lea o le mea a le tagata lea e fai i le telefoni. A la e fai ana pisinisi, la e run ana pisinisi foi ia. A, e te iloa atu foi ia manatua foi lea na ou fai atu, na ou sau ma faatalofa i le maiga a le FAST. Te iloa faatalofa atu tagata, te iloa pe na te iloa pe a. Ae manatua la e latou te iloa, la e matamata uma mai a tatou, e le i faapea foi a tasi. Te iloa, te le i, o faatalofa atu ai, talofa mai tagata le tilotilo mai ia te au. Taimi lea na omai le dinner, le dinner lea a matou na fai ia Novema. Ou te le i favor le tagata mai le amataga. Mai i le amataga ou te le i favor ai e oo mai lava i le taimi nei. Se le toe faavalea lava e le isi Samoa le isi Samoa. A, e tasi lava lau vaai i ai. Tasi lava lau vaai i ai. O ia o se tagata lelei, he's a human being, o se uso, o se, a, but o, e te iloa le faiga o ana tala i ai. Vai foi na latou faamanuia lana ava i o i Ausetalia. Taimi lea na avatu le ava. Mai ia o le Malo o Samoa la e lelei ae leaga outou o le aulagolago. A, mai leaga outou o le aulagolago. Vaai la le upu lea na fai mai e, ai foi lea na fai mai a, a Levena, ananafi. Manatua le tala a Levena lea na fai mai na vili atu Fiame. Le, le latou, is that the birthday or le corporate dinner na fai Samoa, fai mai na fai atu e Fiame. O a mai lau tama o Laauli, taimi e sisiva ai. Pei foi la o le mea lea ou te fai atu, leaga lea au le video, even now. Ou te masalo lava ua ou musu ou te vili lava Laauli, se taimi, a, o se video talanoa ai, e tau i ai le video lea ma ou send ina i ai. Sorry, ua leva ona tapena. Mea na ou te le fefe ai, ou te le ma, ou te talanoa pea. E tatala loa le malae vaalele lea i Samoa lea o le a o atu le fono, le malae vaalele fou lea, le, le mea, le extension fou lea fai. E tatala loa le malae vaalele lena, ae foi mai loa ma le tagata lea na sau ma tala, o Olo ua, he already made up his mind, la move out. Ae sau ai ma tala ia tau koneti mai ai i tua. Vai la lea ua tala a Levega, ou te iloa le toatele lea foi ua faalogo atu ia Tuilaepa faafetai ua faamatala mai le malaga lea, ua leva ona tapena e tagata le mea. Ua faalogologo foi analeila i le saunoaga a le Susuga i le Alii Savea. Lona uiga, ua tatou iloa uma lava, e le foi la i ai se tamai part foi lea ou te iloa au, e taape mai ua leva ona tapena e tagata le mea, ua leva ona fafau. Tasi lava le tagata na aim i ai, na aim ia Laauli. Sa i ai le latou manatu, e, a, ua lava moliaga a leoleo, ua, you know, lava mea ia, ua lava le power lea e aveese ai, ae vaai le, mau, le malosi o le Atua ma le, leai se mea o mafai ona fai. Leai ma se mea o mafai ona fai. Lea ua pigi atu lava, lea lava tatou te vaai atu lava, e aliali mai lava le Atua. O fea la o i ai? Lea lava e fai ana pogi a le fast. Alo Tuiloma, every Friday, every Wednesday. Ia o fea mea i ai? Tatou te le o toe vaai atu o toe fai nei mea. Pau lava le mea lea ua tatou vaai atu o fai iuga pia. Oh, iuga pia. Lately, tatou vaai atu o fai mai iuga pia i, ka te le popole e leai sa taia. Ia o iuga pia. Ula mai sikareti. Malo Aunese, Corinne, soifua manuia Alonso. Ia ngā. Ia tatou te le tusilima, a o i lea ua fai atu ai, lea e tatalo le fast. Lea ua tatou vaai atu i le aufaigaluega maua, a, le Atua, lea agai, ia ua fai atu ai, ua tatou toe oo i le tala nei, so unprofessional le faaaoga o page a le Malo e fai mai ai mea ia. O latou silafia, ke iloa, o le taimi lea lea fai mai ua lea le upu le faaaoga fai mai ua ua le toe moe le tiapolo ua iloa, ua puupuu ona aso. Ou te tautala ma le faaaloalo, a o lea ou te fai atu, O le toaono lea, they so quiet now. Pau lava le latou mea la e fai, o la ua o e faaaoga poloketi, ua o e faaaoga open mai mea ia na i ai Laauli a le Malietoa. Lea na fai ai le i Atele, faaaoga le poloketi. Pau lava na o le latou option lea e taumafai e taumomoli mai le atunuu. They still, la e fai le latou galuega, a o le mea moi lava, ua iloa, o le Aso Gafua e lau ai le iuga. O taeao le lotu, taeao le lotu. Lea foi toe fai atu lau tala, tatou o i le lotu taeao Amerika o le latou lotu le Aso Gafua. O le kali o mea ia, pe faamavae le afioga ia Fiame pe le faamavae. Pe faatu foi Tuilaepa le lafo pe le faatu e Tuilaepa. O leaga lea ua fai mai Tuilaepa, manatua foi la Tuilaepa so o se mea e fai mai loa. E fai mai loa Tuilaepa e faatu le lafo e fai e Tuilaepa. Ma lana tala, e faamoemoe ia Laauli. O le tali a Laauli, yes, ae fuafua i le faiga o le lafo. Pe faatu le FAST, pe faatu sao lava na o Fiame. A faatu la na o Fiame, e lagolago le FAST. They have the number. Ae a faatu faapea ua le talitonuina le taitaiga a le FAST, ia, e le lagolagoina le FAST. O lona uiga, o le tali, e maua le Aso Gafua. E maua le Aso Gafua. Tau ina faatoamalie ai foi le tapuaiga a le atunuu, le, le foi lava e, a, pei lava o le tapuaiga a le feepo, le tatou tapuaiga, tapuaiga le leoa. Ae ina ua momoli atu laau i Fogaa, a, manatua loa na uma loa le taua i o i fea, Aiga i le Tai. Le i ai le mavaega foi lea, lau alu ou te le toe sau, momoli loa laau i Fogaa. Le i ai le tala lea foi mai ia, ia masani outou, savea atu Vaelua, ia ola atu na ola faka. O le, e, o le uluai Malietoa lena. A, momoli loa laau i Fogaa i le mea o la e paki taoto mai le feepo. Pakipaki le toeaina, a, le i ai le upu na, ia o lea ua momoli laau i Fogaa. Ia, o le taliga o le Aso Gafua. E tele lava nei mea, a e so o se mea e i ai lona iuga. So o se mea e i ai lona amataga e i ai lona iuga, ae faafetai i le tapuaiga. Ia, o le tapuaiga a le atunuu e le faigofie. A, o lea lava tatou te tapuai, ua le iloa foi po o pe agai i luma pe agai i tua, a o lea lava e mau le toovae i le tapuaiga. E le gata i le paepaesa o le talalelei susuga i faafeagaiga, o tama ma tina matutua, o tupu ma ee. Ia lea tatou te vaai atu lava, ia lea ta alo mai se vaai ai o page nei e le soona alu se isi e fai. A lea ta alo mai pei a, pei a, tusa o le moa lava e fai e latou le mea lea, ua tatou iloa atu i ai, ua matua vaivai, they have no power now, ua leai se power. Sa taumafai e faaaoga mai le page lea, ia a o lea ua iloa atu e le atunuu, e le o Fiame na tusia, somebody else. Po o ai lava, somebody, na tusia le tusi lea. Ia aua lea, we all read between the line, we know e le o, e le o Fiame na tusia. But even if pe iloa e Fiame ae faapea na faataga, aua o mea ia e leai se tagata e nofo fua soona post i luga. Leaga foi e fefe. O tagata ia admin le page lea, e latou te iloa lelei e fesiligia e Fiame taeao. O ai outou na alu fai le mea lea? Ah, sack oe ma lau galuega. So o la ua taumafai lava e fai. Ae fai ifoga, e sautia foi. Sautia. Ia, taliga le tusi na. Po o a lava ia mea o lea e taumafai. Vaivai, sau sau le malosi. Sau sau a fai mai ia. Fai mai le tamaloa Nepukanesa e le o Papelonia tele lea na ou faia. I ou lima, mu le tamaloa i le polokiko o lona fale, fai mai, e le o Papelonia tele lea na ou faia. Ah, pa galo le Atua, fai mai, e le o Papelonia, ah, Papelonia o Iraq. Ua malo tilotilo lona tamaaiga i tagata e tofoa lana uaiga, a, tofo lana uaiga i tagata e tutua, e puka ana meaai, e oo i le faiga, mo mea o le tupu, a, tau loa ma le tamalo ua tu faapea, ua ou maua le tamaoaiga, ua ou maua le malosi, a ou fai atu e fai le mea lea, o ai se isi? Fai mai loa ma lana tala mai, se le o Papelonia tele ea lea na ou faia i ou lima. Ae galo iā ia, sa tau faapea, faafetai le Atua i lou alofa ua ou tu ai i i, a, o le a le mea na tupu ai? Na fai vesiga ma povi, ma mamoe, a. La e ai atu e mamoe le vao, fai mai soso atu i o lea ua leai foi sau vao. Na ai faatasi le Nepukanesa. Ai atu, ai atu povi, fai mai soso atu i o, soso atu i o, lea foi e fia ai vao au ia. Aumai ai i luga o le nofoalii. Sau a, saofai i lalo i i. O le uiga la o lau tala ou te le fai atu lau toeaina o se tui. Sa tu, sa palemia foi se tui, ou te faaaloalo i ai le toeaina o au ia. O au ou faaaloalo ai. E oo foi ia Fiame, ou te faaaloalo i ai. Ae a tatou vaai i mea lea e tutupu, sau lava i le 23 tausaga, te vaai o ao, taamilo. A, pa tatou vaai atu o faiumu mai fea, i Pekesa. O se taimi muamua lea o lou olaga na ou vaai ai, ua tu le toeaina ma sasae ma limoni. E toa i ai limoni aua is nothing. A o le toeaina. Sa toe tau mai ai, ia ua leai. Fiu lou toeaina e toe taumafai. Ua leai, ae at least, o le tagata e sui, la e vaai atu lava le toeaina ia, you know, he knows what to do, la e na te malamalama. Ia alofa mai, Laauli, lagolago mai le lafo lea na faatu. Ia o le a la le mea e tupu i le Aso Gafua? Tatou tatalo. Ah. Tatou tatalo. Ia po o le a se tulaga o i ai. Ia tatou ia na o le na o le patipati atu lava ma tapuaia, ah, olo le fua. O tatou na o le olo o le fua. O lea lava e olo lava le fua, na olo mai lava ah. E ua ua faea nei kaluga. Ia tatou onosai pea, olo pea le fua, e le e le vale lava se taui o le tatou ologafua lea e fai. Ah, mau pea le toovae ma olo le fua. Atonu foi e alu alu, taulu taulu, to ni manu. Ia, kali le tou tatalo ma olo le fua. Ia e le faigofie le gasegase a Malo o lo o feagai ma si o tatou atunuu. Ia ae maimau e. Alo Samoa. Ae maimau e pe ana faapea i so ka power foi lele. Ia, o i kau te iloa i le o faamoemoe lava le Atua i se atamai o se isi. Doctor Tuilaepa, Doctor Fiame, faamoemoe le Atua ia i tofiga nei loia. No. E le faalagolago lava le Atua i sou doctor. Malo Katrina. No whakaele a taua. Valelia, Mulipola Soifua Manuia. E le faalagolago lava le Atua i se, popole, malo. Pau lava le mea manao i le Atua ia e iloa ma ka'u. A vai tagata ina faaaoga e le Atua mai koga Tusi Paia. E le e le alu atu lava se isi aumai se doctor, alu atu lava alu atu lava Iesu, malo Taiso, soifua manuia Aloiso. Ia na e sao lelei lava outou ua tau umi ona olo le fua, aua o le mea ua tatou fiu e olo le fua. A o lau ia tuualalo, ia oloolo pea le fua, olo mai pea le fua. E E le i faaaoga e le Atua se se tagata, la ua aumai Peteru, Peteru. Se i se se i se tusipasi, se i se degree o Peteru, leai, Peteru ia na o le faifaiva. La atu Iesu aumai, ou te faia oe ma faifaiva i tagata. Ia Mose, e a, e i se tikelia o Mose, e leai se mea, la atu aumai Mose sau e alu i o, valaau e le Atua. O le tele o tagata, valaauina o Tavita fai ma tupu, Leai se tusipasi o Kavika, leai se tusipasi o Kavika. O Kavika ia pau la galuega e alu e pei lava o le tagata foi lele e fai maumaga ma fai ana puaa fai mai se na tasi a tamaiti na o lo o makali laiti nei o Kavika. Pau lava la galuega e fai na e alu e alu e nofonofo i uta i le pa mamoe valaau mai le Atua. Oh. Pau lava na o tagata e valaau e le faamoemoe le Atua pe sou tikeri po o sou doctor po o sou a, aua la lea ua tatou loa nei. Ia, e toalua doctor ia i i, a matua leai se mea e mafai. Aisea? Leaga e le faamoemoe. Aua ne i faamoemoe le tagata poto i lona poto, aua ne i faamoemoe le tagata malosi i lona malosi. A le atinaeina Ieova le fale, e galulue fua uma lava le au doctors, degree, architectures, o doc, ituaiga mea uma lava. A le atinae Ieova le fale, e galulue fua uma lava i latou e galulue ai. A le leoleoina Ieova le ai, e mataala fua uma lava securities, all this, when, a tatou talanoa mea tau securities mo mea o FBI, mataala fua uma lava. Lona uiga, e le faalagolago le Atua i se tagata, e faalagolago le Atua. E le, e le faalagolago, ae faamoemoe le Atua i le tagata e te iloa maka'u, maka'u. Ma le a Mose? O le a ou te le iloa fai se tala e ave ia Falao mai le Atua o ai na fai lou gutu. E le faamoemoe le Atua pe te iloa tau tala, e faamoemoe le Atua pe te iloa le tagata lea na fai atu ia oe, alo e fai ia Falao. A, ia Peteru, mai Iesu, ua alo po, ua mai Iesu, ae ona o lau fetalaiga, o lea o le a toe togi tasi lava le togiga o le sauga. Faapena foi le tatou soifuaga. O isi taimi ua e fiu e fai lau fanau, faalogotata tamaiti ua matutua ua inu pia, ua e fiu e fai, te iloa oe, tasi lava lau kulivai le alii. A, lua aso sa faasolo, te i ua omai tamaiti ua le toe fiafia, ua omai faaaloalo mai, faapena tonu o aiga. A, tonu o aiga ma nuu, o lau ekalesia, e te fiu e fai e oo foi i le Malo. Faifai lava le malosi o Doctor Tuilaepa, Doctor Fiame, ia lea ua vaai ai. E i ai lava le taimi e gata ai. E oo i le taimi nei, la la ua latou manaomia le Atua, pei foi o au. E faifai lava lou fia poto faapasi lea i ai ma va faaleulugalii foi lele, o lou toalua ma tamaiti ma mea faapena. E i ai lava le taimi e gata ai. E alu atu atu faapea le Atua, ia ua uma lou malosi. Ia aumai ai ia lou atamai ma lou tamaoaiga, ia e taitaiina ai lau fanau, taitai lou toa, a gutu oso lou toalua. Tatalo, pe a faapea o la e te oli atu ae oli mai foi le fafine ia. A, o la e te faapea, ke alu atu loa, leai, ko lou talanoa A fai atu pe te vaku e gutu oso le fafine. Ia alu e vaai se mea pogisa, a, tagi ai ma kulivai le alii, le Atua, matua gutu oso lava lou toalua. A, e mafai ona e aumai se mea e, e talanoa i lona loto e aua ne i o au le ulu o le aiga o ia, a, se mea faapena, you know, things like that. Ia po o se mea foi lele o lau galuega e te alu atu e i ai lava tagata o lau galuega o le puli ia ia te oe, a. E atu e puli ia oe. Ia, e sau foi lea e tatalo. Ua amata ona e alu atu ma le mea faapea o le aso na sese mai o le tagata taliaga loa ou toe foi loa i le fale. A lea e i ai lau fanau e i ai lou toalua e tausi o le galuega lea. Ua e le lava onosai, a tatalo, ae alu atu le taavale Iesu, alofa mai. O oe o le tupu o le lagi ma le lalolagi. Na fai mai a a tago e amo lau avega, e mama. E i ai le tamaloa lea i le matou galuega ou te le fiafia, o le puli ia ma ana talafeatea, o le Samoa. A o le mea ou te le fiafia ai, e le o se, e le o se palagi o le Samoa. A. Ae tino isi, ia e alofa, ou te le manao, a, sefe lau galuega, ia e pai atu ai, ia, ua te ia la ua faatoa tasi, ou te ua faaaloalo mai ia te oe. Te au faaaloalo ua le toe faia ana tala foi ia ia te oe. Ua le toe, ia, so o se mea lava. A faapea foi la o lau next door o le matua fai, fai pati, aua o le tele lava o i inei, o le au Samoa lava. E ui lava lea e nonofo i fafo, a o lau next door le Samoa, a fai pati pe ia e le o Samoa, ke faalogo atu ia ua lau uma mea faalupega o Otaroa ma a ua le lava ogasai, ua le lava ogasai. A tatalo i le Alii e alofa atu i lau tuaoi. O si au fanau lea e fia momoe o matou feau ia ese auala, ae i ai le taimi e gata ai le tatou malosi, ia ka faalagolago i le Alii, ua uma le tatou aivaga. Faafetai tele le maimoa mai. Ia, no tou taimi faaavanoa e taua tele ia te au. Ia, faafetai le e uma loa ona fai o tago loa download, na ave lea i luga o le YouTube. Toeitiiti lava maua loa tatou a outou uma, aua aua ne i e limit ina yourself. Sky ma ma malo. Sky is the limit. Malo Risa Poto, soifua manuia. Malae o Manu, Seofeni, faatalofa atu. Fred Aumua, malo. D Westerland, malo Donna. Malo Donna. Ia, tatou tagofi e fai se faataitaiga lelei. E o le upu lea, sky is the limit. E i ai lou valaauina, e i ai le lou aoga i luma o le Atua. Tusa pe fai mai lou uso e te le aoga. Ua i ai le isi tagata pifi o au. E oo ai lou uso, e i ai tagata fai mai, e le mafai ona e leoleo. A faapea la e te lagona e te leoleo, alu e fai. Sky is the limit. A faapea fai mai tagata e le mafai ona e pese. Te iloa e alu e pese o lau taleni na, pifi o au. Na alu alu fai mai tagata, o, e le o tagata, le fai mai ia au, fai mai, e le mafai ona fai sau YouTube, pe a le ua vaai le tou lagolago. Ua ova ma le 1000+ subscriber la ua i ai. Ua moa atu na le mea na ou tagi atu ai. Le la ou te luia atu ai outou. Tatou e fai faatasi le tatou YouTube. Lea foi la toeitiiti lava atoa watch hours. E le o pe oo atu le vaiaso lea, ia ua monetize e maua le tupe. Aua ne i limitia lou tagata, e i ai lou valaauina. Aua e te fia leoleo, aua e te fia fomai. Aua, a faapea e te soifua mai o le fomai, o oe lava le fomai. A e soifua mai lava o oe ia na o le tagata lotu lava e te le faifeau, o lau lava na tofiga o oe o le tagata lotu. Ae a faapea na e soifua mai lava o le tiakono, o lau lava na tofiga. Te vaai la e alu atu le lotu, e manuia o mea e fai i lau galuega faatiakono, e manuia au mea e fai faaaoao, e manuia au mea e fai e te teu falesa, e manuia loto tagata uma i lau teu falesa. A faapena uma, ae le faapea o tatou uma o faifeau, o tatou uma o loia, o tatou uma o palemia. Lea ou te fai soo na pau lea o lena ou te iloa. You are unique the way you are. There's nobody else like you. E leai lava ma se isi e toe pei o oe. Tasi lava le Aperamo la na i le Tusi Paia. That's only one. Kau te taumafai, we can be like him, we can be like Abraham, but we can't be him. Pei foi la oi, le tou te maimoa mai, e mafai ona ou fia pei o Michael Jackson, but I can't be him. E mafai ona ou kanga, e mafai ona ou fia pei o David Tua, ae le mafai ai ona avea au ma David Tua. I can be like him, but I can't be him. Lona uiga, e te unique a oe, e i ai foi le tagata la e pei foi o au. E i ai foi ni mea ia te au ou te le iloa, but e mafai foi ona e kopia ni mea o fai po o ni au tala e fai. Po o a ni ou uiga, ae le mafai ona avea au ma oe. Lona uiga, e unique foi oe. You are unique the way you are. We were all born with our own unique values and our own unique styles. Differing styles. Leaga e i ai lou valaauina. E i ai lou valaauina, e i ai lou valaauina. Manuia malologa o lenei po. Alofa tele atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu. A i ai se upu ua le tautamalii, le taula, po o taulaulu lau faafofoga, lafo i nuu le aina. O le upu a le atunuu, e poto lava le tautai, ae i ai le taimi e le atoa ai i'a o lona sa. Ia, faafetai le lagolago mai ma le mafuta mai. Tama ma tina matutua, paia i le aufaigaluega, ia, lele ma le maga le upu a le Atua taeao. Ia upu puupuu mai le lagi, ia, ia fulo le segaula aua le upu a le Atua, tele ni agaga e ia aiga mo le Malo o le Atua. I latou le tafa nei po, ia faifai malu o tou faiva. Don't drink and drive, be safe out there. Tatou toe eva foi taeao. Ae manuia malologa nei po. Tatou live talanoa mai Anatu, ka kite ano, tofa soifua.